L'acqua destra, il versante che viene giù, sì, con il